fatha building site dal I fod, ond dwi'n meddwl mynd I fod yn amazing unwaith mae o wedi orffan lle a bob dim di wneud. Ti'n sbio y gwaith sy'n mynd ymlaen am wan, a mae jyst yn eich di'n excited I gweld beth sy'n mynd ymlaen few seasons nesaf, to. Y gwaith, y pres, gael ei gwario. Sa'n byd well y chwarae lain y cofio armi ar y cae yma. Dwi'n meddwl y breuddwyd da ni gyd isio di bod ni'n gallu chwarae games Ewropeaidd yma. So, ennill y gwpan yn gobeithio. Roedd y freuddwyd yna ddod yn wir lle ag bod ni'n gallu chwarae gêm gyntaf ni nôl yn yr Ewropeaidd. Gêm Ewropeaidd, Sgorio nice ring to it. Ie. Be fydd y negas ola cyn y rownd derfynol na yn erbyn Flint? I'r chwaraewyr, newch siŵr bod yn allan a gadael bob dim yna. Neu siŵr bod gennym ni ddim regrets yn dod off a dangos ys quality lle. I'r cefnogwyr, dewch yn eich niferoedd, neu siŵr bod chi'n mewn â gwyrdd na, neu digon o dwrw achos da ni'n gwybod faint o wahaniaeth maen nhw'n gallu gwneud a bod y 12th man na ni ar y diwrnod na'n ysbrydoli'r hogia I roed yr extra 10% na'n gobeithio gan I dros dy fain. Chwarae Caernarfon ti'n goro, chwarae i'r batch yn dechrau. Os mae'r cefnogwyr yn gwlch di reid 100% ar y cae, ti'n eich glapio chdi off wedyn. Os ti di trio ddod ar y cae 100%, dangos bod chi wedi gweithio galar. Yn hapus yn fyna, ond da ni eisiau cyrraedd, so ti ddim yn mynd o fan'na heb cyrra'r cwpan yna. So fo'n neis jyst I pawb wedyn I gael yr hwb na a dod yn ôl I fama, I nôl i'n cartra ni efo European football. So yeah, that's the dream, Nick, that's the dream.